Helo, Mr Mathias yn hyn, a heddiw ni'n wneud y fideo cyflym ar gwefan hyn a creu memes. A'r enw'r gwefan ydy makermeme.org. Nawr, y peth mae angen I chi gwybod yw bod yr lluniau I gyd da ni y fan hyn, ac as ni'n symud lawr, ni'n gallu dewis unrhyw llun ni eisiau, a wedyn ni'n gallu ychwanegu geiriau i'r llun. So dwi'n mynd I ddewis nawr un o'n wedi gweld lawr neu lan fan hyn, ac dyma ni, Homer Simpson. So, beth dwi'n mynd I ysgrifennu? So, ar y top dwi'n mynd I ysgrifennu, yeah! A wedyn, yn yr ail linell, dwi yn mynd I ysgrifennu Nawr, ni'n mynd I creu hwn wedyn trwy gwasgu make a meme, neu gallwn ni gwasgu preview, ond dwi'n mynd I creu hwn. So, gwasgu make a meme, aros am bach, a wedyn mae hwn wedi cael ei gwneud. So, fel ImageChef, mae'n rhoi'r watermark ar y gwaelod fan hyn, a byddai'n dangos I chi nawr sut gallwn ni gwared o hwn. Nawr, y cam nesaf yw cael y llun o fan hyn ar ein gwaith ni. Nawr, wrth gwrs, gallwn ni rhannu fe fan hyn, ond beth yw dwi'n mynd I gwneud? Dwi'n mynd I gwasgu bwtwm dde yr llygoden, a naill ai gwasgu copy image, neu gwasgu save image as. So, dwi'n copio y llun hyn. A wedyn dwi'n mynd mewn I Google Docs. Nawr, cofiwch gyda Google Docs, mae rhaid I chi gwasgu Ctrl V I gludo. Ac chi'n gallu gweld bod y llun mewn yn Google Docs gyda ni nawr. Gallu gludo fe mewn I PowerPoint neu Google Slides neu unrhyw rhaglen I chi eisiau. Ond, dwi'n mynd I clicio ar hwn nawr, gwasgu bwtwm dde y llygoden, a wedyn, beth ni'n mynd I wneud, gwasgu crop images a just torri hwnna allan. Nawr, os chi'n hapus gyda'r cropian, like sydd angen chi gwneud, yw gwasgu enter, a mae e'n newid llun. Nawr, wrth fi ati fan hyn nawr, un peth dwi eisiau dangos I chi yw wrap text. Os chi mewn yn Google Docs, I chi'n gallu gwasgu wrap text, a wedyn gallwch chi symud hwnna o gwmpas dogfen. Neu, gallwch chi wneud yn llai o sais hefyd. Nawr, dyna gwefan makermeme.org. Nawr, un peth pwysig. Nawr, dwi'n methu dweud pa mor bwysig yw hwn. Mae Make a Meme yn storio y lluniau hyn ar-lein ble mae pawb yn gallu gweld e. So mae'n bwysig wedyn bod chi ddim yn rhoi unrhyw beth yn y memes hyn sydd naill ai yn gallu cael ei ystyried fel hate crime, neu yn gas I bobl, neu fyddech chi ddim eisiau y byd I gweld. Achos unrhyw beth chi'n posto neu creu ar-lein fel hyn, dyw e ddim yn breifat. So, os chi wedi mwynhau y fideo yma, gallwch chi gwasgu hoffi, like. Os chi eisiau rhoi unrhyw sylw, gallwch chi ysgrifennu fe yn y comments ar y gwaelod, a cofiwch hefyd I tanysgrifio neu subscribe o. Oce, diolch yn fawr, a dyma fi yn dweud hwyl.